Re tlilo nyadiša Philemon Advocate Sengane Le mang? Le Doctor Setsi Ramabulana. Okay. Ri khou fulufhela uri na weather i ḓo ri vhavhalela zwa vha zwithu zwavhuḓi nga maanḓa. Vhathu vho beba buleti uri mvula i sine. Nda ndo beba tshienda nda ri kuṅwana kuṅwe kuṱuku kuntshe ḓamu ngori ḓamu ḽa vhathu vhahulwane a ḽi stope mvula. Okay. Vhathu no naka hani khamerani Jehova no naka hani khamerani and a zwi vhi zwa vhonala a zwi ambei. Vho Mpho Badeko kae? VET Event Solution. Okay. Zwi khou shuma ya? Ri khou a hone, ri khou wina. Okay. No, zwi khou tshimbila. I can't wait to see uri zwi ḓo vha hani zwo no fhela. Yeah. All right, thank you. Oh, ndi a Dokotela Ramabulana ndi ṅwana wa khaladzi yanga, vhone vha first born muḓini wa hashu wa Siebane. Vha khou ḓipfa hani kha ḓuvha ḽa ṋamusi makhadzi? Nasi ndo takalesa. Ah, ndi khou zwi vhona na nga smile. Actually, ndo takala, but it's one of those days when nda ndi sa kholwa uri ndo swika. I wanna cry. Nda ndi sa kholwa uri ndi nga vha ndo swika. Kha ndi uri by this time last year nda ndi kha situation ine nda sa ḓi vhona ndi hafha. So it's just a surprise. Ndo takala uri Mudzimu vha na maanḓa, tshifhinga tsho swika. Mudzimu ita tshithu nga tshiṅwe na tshifhinga tshawe. Okay, ndi mini tshine na tshi funa nga maanḓa nga Philly? U luga, u vha na vhuthu, na vhuthu, u luga, vho konḓelela. Ni na mulaedza mufhio ine na nga u swikisedza ho kha Philly before ni sathu vha tshithu tshithihi? Uri ndi a mufuna, ndi a mufuna u swikela. Ri ḓo aluwa roṱhe, ndi ḓo kegula naye, a thi nga mulaṱi, hezwo tea u zwi ḓivha. Na uri ndo livhuwa nḓila ine a mfuna ngayo. O ṱangana khaladzi yangu u ngalangala ri a mu fhelekedza vho badela. Vha tshe busy nazwo vha sa fhedza vha ṱuwa. Huwelela Tshilombe, huwelela iwe mafhenḓa mbilu ya mufunwa wa undele nyamasase dotshi dotshi ḽa muḓifho u fhiraho mutoli wa ṋotshi muthu wanga nani ndi na ene ndo takala ndi tsharondo tsha ḓuvha na u kovhela halo. Ri tshi lobola ho vuwa maseo na makwapalala. Musi Dafita a tshi khou vhuya, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vhafumakadzi vha vha khou pembela vha tshi ri Dafita o vhulaya, Saulo o vhulaya vha maḓana na maḓana, fhedzi Dafita o vhulaya vha zwigidi na zwigidi. Matsina hu na zwithu zwine vhafumakadzi vha zwi ṱoḓa. Vhafumakadzi vha ṱoḓa muthu kana munna ane a ita extraordinary things. Nṋe nda takalani hoyo wanga, ri ḓi dzula tshi funana i. Ro ḓiwela milambo roṱhe, ra gonya dzi thavha ri tshi funana i. Nṋe ro ḓi a fhira maṱungu sa vhaṅwe. Cannot stop your winter, but you can do something so that winter cannot harm you. Hu na nyimelo dzino ṱoḓa Mudzimu kha relationship, hu ṱoḓea Mudzimu vhone vhaṋe. Some of the problems vha funa u dzi thuzela kha Mudzimu vhone vhaṋe, ndi vhone vhane vha ḓo shuma. Somebody say amen. Ula khulu nga u fhindula u ḓo fusha thumbu ya mushisha biko, vha ḓo bepha nga ḽiphunge. Nṋe mukololo wa Manenzhe, Mudzimu wa ni tonde mualiwo wanga, Mudzimu wa ni tonde khaladzi yanga. Zwi a ita zwi tshi konḓa nyana thi zwino hezwi u tshi khou ḓowela u solva zwa vhaṅwe zwau zwi tshi vhupfhi mudengu a ḓi denguli. Vhaṅwe vha ri mutsi wa mageḓa u vhaisa muori. Ndi Tshivenḓa hetsho. Mufunwa, mufunwa wanga, mufunwa wanga we, kha sendele, kha sendele tsini mufunwa wanga, kha sendele muthu wanga we, ene u khonani yanga yone yone, ene ane ra somolana zwa haṋwani, ra ṋekana mabibi a mbilu, vha ri vhonaho vhe ho ṱangana marema na mugoro, zwi tshi thoma zwo vha zwi tshi nga ndi mutambo, miedzi i tshi vhona riṋe, milambo i ḓivha na zwitande zwashu, ṋamusi ngezwi ro dzula roṱhe. Muthu wanga we, ndi ḓo mu funa na u mu ṱhonifha ri tshi kha ḓi tshila fhano shangoni.